Cześć! W tej szybkiej recenzji przyjrzymy się dronowi od Parrota o nazwie Mambo FPV. Jak nazwa wskazuje, jest to członek dronów z rodziny Mambo, w której to są jeszcze Mission, do którego można przyczepić działko na kulki czy chwytak, oraz Model Code, który, uwierzcie lub nie, uczy programowania poprzez latanie dronem. Egzemplarz, który sprawdzamy, posiada kamerkę i gogle, a jego głównym przeznaczeniem jest ściganie się z innymi. Parrot Mambo FPV dostarczany jest ze wszystkim, co potrzebne do lotu. No, z wyjątkiem smartfona, ale tego pewnie macie. Co ważne, nie może to być za duży smartfon. Na przykład redakcyjny Mi Max nie mieści się do gogli, ale już wysłużona S4 nie ma z tym problemu. Producent podaje zakres od 4,5 cala do 6 cali. Wróćmy do tego, co znajduje się w zestawie. Oprócz drona znajdziecie doczepianą kamerkę, pakiet, czyli akumulator, o pojemności 660 mAh, aparaturę sterującą, instrukcję oraz kabel USB do ładowania zarówno pakietu do drona, jak i aparatury. W zestawie nie ma karty microSD. Dron jest wyjątkowo mały i lekki. Waga z kamerką to 73 gramy. Sam Parrot mówi o tych urządzeniach mini drones. Wykonany został z delikatnego tworzywa sztucznego, które ugina się przy każdym wzięciu w dłoń. Dla skali tak wygląda Mambo FPV na dysku twardym 3,5 cala. Aparatura, którą Parrot nazywa FlyPad, posiada baterię o pojemności 200 mAh i zapewnia 100 metrów zasięgu. Wykonana jest z solidnego plastiku i pomimo skromnego akumulatora wystarcza na kilka pełnych rozładowań baterii w dronie. Pierwsza rzecz, jaką trzeba mieć na uwadze, to to, że pomimo obecności kamerki nie jest to dron do rejestracji lotów. Owszem, taka opcja istnieje, ale wyraźnie jest tylko dodatkiem. Wideo rejestrowane jest zaledwie w rozdzielczości 1280 x 720 przy 30 klatkach. W dodatku cały czas nagrywane są śmigła wraz z osłonami. Powiedzmy to jeszcze raz, to nie jest dron do nagrywania pięknych krajobrazów. Jeśli chcecie nagrywać takie widoki jak ten, który teraz widzicie, to musicie zaopatrzyć się w innego drona. To konkretne nagranie zrobione zostało dronem DJI Mavic Pro. Co zasługuje na wyróżnienie, to stabilizacja lotu. Pod tym względem sprzęt wypada bardzo dobrze, zwłaszcza biorąc pod uwagę cenę, do której zaraz przejdziemy. Dron pilnuje swojej pozycji i w każdej chwili można puścić drążki sterujące bez obawy o kolizję ze ścianą czy szafką. Zabawka ma się sprawdzić głównie w roli szybkiego i zwinnego drona, którym będziemy mogli ścigać się z innymi znajomymi. I na tym polu dron pokazuje pazurki. Jako iż jest to Mambo z dopiskiem FPV, wiemy, że będziemy oglądać obraz na żywo z drona. Ale tutaj nie odbywa się to przez zwykłe doczepienie smartfona do aparatury. Zamiast tego mamy przywołane już gogle, do których wsuwamy smartfona. Co ciekawe, gogle są składane, co z pewnością ułatwi ich transport. Obraz nie jest idealny, jest wręcz wyraźnie zniekształcony. Jednak wcale nie przeszkadza to w dobrej zabawie i jeśli tylko znajdziecie drugą osobę do zabawy, to z pewnością będzie to dobrze spędzony czas. Krótki czas. No właśnie, krótki czas, bo baterii wystarczy na zaledwie kilka minut lotu. Podczas testów nie udało nam się przekroczyć 8 minut, deklarowanych przez producenta. To mało, nawet nie zdążycie się dobrze wczuć, a bateria zostanie rozładowana. Istnieją zatem dwa rozwiązania. Albo od razu dokupicie przynajmniej jeden dodatkowy pakiet, cena wraz z ładowarką to około 120 zł, albo zaopatrzycie się w powerbanka i będziecie ładować drona na miejscu, co oczywiście wiąże się z przerwą w zabawie, bo pełne ładowanie trwa około godziny lub 30 minut ładowarką 2,1 A. Musimy też wspomnieć o aplikacji. Ta jest konieczna i oczywiście darmowa. Dzięki niej uzyskamy podgląd na żywo, ale też dowiemy się o stanie pakietów czy przeprowadzimy aktualizację firmware. Z pomocą aplikacji można też sterować dronem, choć zasięg jest wyraźnie mniejszy niż w przypadku aparatury. Zaledwie 30 metrów. Podsumujmy to jakoś. Mamy małego drona z całkiem niezłą stabilizacją lotu, który jednak nie potrwa długo, bo pakiet jest dość skromny. Do tego mamy kiepską kamerkę, ale za to z goglami w zestawie, które spisują się naprawdę świetnie. To wszystko za zaledwie 750 zł. Zaledwie, bo o ile można nabyć podobnego drona taniej, to nie zapominajmy, że Parrot to markowa firma. Nie jakiś wynalazek, który pojawił się na rynku wczoraj, a jutro z niego zniknie. Werdykt? Jeśli pominiemy kwestię kiepskich nagrań z kamerki, to jest to naprawdę fajny gadżet, nawet jeśli nie planujecie się nim ścigać.
Dron zachowuje się bardzo stabilnie w powietrzu, co sprawia, że jest dobrym czterowiernikowcem dla początkującego, który chce się przygotować na sezon w domowych warunkach. A jeśli potrzebujecie dodatkowej pomocy, to zachęcam do sprawdzenia naszego poradnika dla początkujących pilotów. Karta właśnie Wam mignęła, a link będzie w opisie. To już wszystko w tym materiale. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!